Me no hasara dödömi ba wamalua farongasa ni'amoni'ö andre khö Lowalangi, andrö ba zanehe Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ufaböbö ami, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Böi ya mufabali ami niha si no Ifaböbö Lowalangi, ba ya mu'osara'ö dödömi Lowalangi si lö ambö fa'abölö ba si lö ambö howuhowu ba wangata'ufi Ya'ia, fa'atulö dödömi khö nawömi faoma fatambai, fatua fao ami ba wa'auri ba mboto andre. Ya faoma mi'omasi'ö nawömi, si mane fa'omasi Yesu banua-Nia. Ya mube'e khömi Geheha Ni'amoni'ö sanolo ya'ami ba ngawalö hadia ia fefu. Ba ya muhaogö dödömi ero ma'ökhö ba wanörö lala andrö khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Yaduhu.